Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Horas madihita saruna. Selamat datang, selamat beribadah. Selamat hari Minggu. Terlumobi ma di hamu akka dongan nami nasaha porosiaon naoddo pehita topet marsaor mamuji Tuhatta pardengkan basai. Sai Tuhatta de batama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di porbadia mengarajai ate-ate do pikiratta saleleng beribadah hita di tikyon. Atong hamu akka amanami dohot inanami na hinaholongan tapahohom ma robebe mahita tuadupan ni debata martangyang mahita di bagasar rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhatta sian buku Ede nomor 520 ayat naparjolo paduaon do patuduon. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na sumangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga di dai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogotai, olopok kamu madebata ni si Jakob, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho ala ditaluhokko do dosa do hamatean, marhite-hite hamamatemi,
Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, paima sahat hami tulabungmu. Amen. Pati ni debata di minggutta saderion, ima pati na parjolo satu patik paupaton, tapa husor-husor ma di bagasar rohatta. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di badua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang sioloan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhum na dosogut akan na marsineang di goarna, patik paupaton. Ingot hamuma pada pabadiahon ari minggui, di naono marima ulahamu nasasi ulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam, ai di naono mari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Buhado padok ni debata taringot tupati na sapului, odo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta pargogo na sohatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosanya maama tu pinopparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopparnya kasogoro hadiau. Alai asido rohakku diakkan amar ribu-ribu, akan amar holong roh hadiau, naso mangalaosi patiki, atong rap mahita mangidogogo tutuhatta debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahom bartu pati mi. Amen.
Tatopoti ma dosatta nagudangi dia dopan di debata. Tapauduk be marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangulon rotu jolo ni habang sahaba diaun mi manopoti jala mangangguk kondosa nami masay jot huarsahi hami homar hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tuddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami hubahek kami dibahe nita mado rimasanmu hami jala uhumanmu hami tuhamatean saliling-liling nai alay nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi mangido siyan nasa roha nami hasesan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami, paubahor roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiay. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite sian akka dosam. Jala nunga dilujai hoa umarhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangaloasim. Ala ni hadir yokku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Hata ni debata nagabe epistel di minggutta sadarion. Iman yenet sian pangukapon 20 sada. Ayatna sian ayat 5 1 ayat 7. Pangukapon 20 sada ayat 5 1 7. Ta pahusor-husor ma di bagasar rohat tabi hujahok kami ma sianon. Dungi didok na hudul di hababang saima, idama saluhut na dohupai baru, jadi didok ma surat ton mai, ay haposan do akka hataon jala nasitong. Laos didok ma tuau, nunga saut,
Audo parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna, lehonok kuma tuhamu mawasian mual aik hanguluani, sopola tuhoron. Tianon ni namonangima saluhutna, jala ahu gabe debatana, ibana gabe anakku, songonima, hata ni debata atong, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala naupepsa, amen. Tapi gema puji-pujian sian kor ina.
tahat dakkon maha porsiaot tay, songon na hinatidakkon niya kadongatta sa porsiaot di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargogo na sohatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyan tod di porbadia, at dorang sohabubuan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tuban waturu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosa ni, di simay bana, pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porseha, ditodi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak ng mate, dohot yang uluan na sorasuda. Amen. Tabi gema puji-pujian sian kor ama Jeriko.
Horas madita salutna. Selamat pagi, selamat hari Minggu madi kita. Tatangi humajo titing namasa di Huriatta di bagasan Samingguon. Hari Minggu 16 April 2027 goarni mingguta kuasi modo geniti. Lapatanna songon poso-poso naik baru tubuh. Doh topik marperange hobar tuhatani di bata. Na perjolo pelayanan umum songon pos pelayanan di Tabanan. Asa toktong tapaingot akka keluarga na naing gabung di pos pelayanan Tabanan asa menghubungi ke situa nadong di Tabanan dohot seksi jending amang si hotang. Napa dua hon kegiatan rutin ni Huriatta taida ma diwartai. Napa tuluhon ralat pertanggungan rumah tangga na di pamasa di hari Selasa tanggal 10 April gabi di ralat tu tanggal 25 April ala adong halangan siak keluarga. Warta na perjolo ruas natabba. Mulai dari Minggu 10 April 2027 gabi ruas na baru ma na perjolo keluarga amang Simatupang, Jimmy Simatupang, inangi Rowena Pratiwi Sluiter Borusiahan do sada yanakon boru narosian gereja HKBP Maranatha Sipang Benar Resok Dolok Moria Pematang Ibul Distrik Tulupulu Riau Pesisir. Alamat Nasida Sonare di Ceningan Sari nomor 70 Denpasar masuk sektor Pitu. Pinangi doma tu amang do inang jongjong di tengah-tengah ni Huriatta songon napatat dahod diri. Selamat gabung inang di Huriatta. Noliate. Napa dua hon keluarga Toti Doani Sitijak inangi Yeni Boru Sinambela do sada dak nanak boru narosia GKP Laisi Kurang Resort 3 Baru. Alamat Nasida di Jalan Kesatrian nomor 5 Gianyar masuk sektor sada. Pinangi doma tu amang Sitijak do inang boru Sinabola jongjong di tengah-tengah ni Huriatta. Nama Nasida selamat bergabung amang horas mak. Napa tuluhon keluarga Partungan Manalu inangi Anita Borusilaban doh 2 yanak kobawan ni Nasida narosian HKBP Mataram. Alamat Jalan Batu Karu Perumahan Yehdalung Blok B nomor 5 Wanasari Kecamatan Tabanan nunga di Patadahon Nasida di Permingguan Nasugutan di Tabanan. Nah mangihut keluarga Ferdinand Krisusanto Sinaga inangi Nikomang Ayu Purnini napida sian HKBP Denpasar Kecamatan Kediri Kabupaten Tabanan nunga di Patadahon Nasida Nasugutan di HKBP Pospel Pelayanan Tabanan. Napa dua hona anak dan anak nasorang nari Rabu tanggal 5 April ngadi pasu-pasu tu hatta sada danak bawa di keluarga amang Silalahi inangi Boru Simangusong sian Jalan Pulau Moyo 15 nomor 10 Tulu Denpasar sian sektor opat hipasdo danahi suak songoni nang na tua-tuana na mangihut na di hari Sabtu tanggal 1 April 2027 di pasu-pasu tu hatta keluarga Silalahi RD Boru Marbun sada danak boru. Alamat Nasida di Jalan Bypass Ngurarai Gang Karangsari nomor 1 A masuk sektor 10 hipasdo danahi nang na tua-tuana taboma ditangyak ta asa tong di bagasan hahipason Nasida.
namangihut kunjungan kantate coir. Di hari Minggu tanggal 27 April 2020 nanangro huriata majalo kunjungan sian kantate coir sia sibolga gudang nasida 30 halak na diuluhan ni Nyonya Ginting inangnya Angelina Boru Tabunan. Rombongan akan mempersembahkan lagu pujian bagi Tuhan di ibadah pukul 7.30 dan ibadah pukul 10. Saya di pasu-pasu Tuhan tema perdalanan nasida. Na paupaton tangiang paborhaton naka yanak kota na naing ujian uan dohot unas. Dalam rangka memberangkatkan anak-anak jemaat kita yang akan menghadapi ujian UAN dan UNAS tahun 2023, gereja kita akan melakukan kebaktian pemberangkatan anak-anak jemaat kita pada hari Sabtu tanggal 6 Mei 2022. Masuk pukul 10 siang wita, maringana di gerejaon, pinangido ma tu keluarga tu na tua-tua ni akay anak kota na naing madohoti ujian UAN dohot UNAS asa para sidohok mahita di kebaktiani ima naniuluhon ni amata padita mangasi siaturi dohot sian seksi pendidikan. Namangihut tabuama di bagasa tangyakta akarwasta na di bagasa persahiton na dirawat di rumah sakit manang na proses pemulihan di bagasna na perjolo inang Nyonya Manurung boru siaturi. Napaduahon namang simangusong opua simaduli, napatuluhon Nyonya Siaturi boru sihobing, napaupaton Nyonya Silalahi boru aruan, palimahon amang situa emeritus M. Sibarani, napaonopon amang situa A. Simajutak, napapituhon amang situa D. Sirait, dohot akan asing naso tersurat di wartawan tabuam matokong di bagasan tangyakta. Namangihut aka daftar jemaat naso melunasi aka piutang dope sian parheon anak sekolah minggu asa taradotima amanginang. Nomor 2 pembangunan rumah dinas parhepengonna boima taida di warta naong tajalo ganup marasada-sada. Secara khusus pangiduhama parhepengon ni huriata asa tapamanat taikuti unang lomosita asa tarida moluarong amanginang nahurang ngaka panuraton manang panuraton ni goar ipangiduhami ma asa talapor homatu sekretariat ni huria manang tu situa sektor di nganat tabi. Na parpudima ulang tahun huriata dohot parhalado pasato selama ulang tahun kelahiran madok pernikahan turuas nama ulang tahun siat tanggal 10 April sahatu tanggal 22 April hatani di bata nama makulingi hita tersurat di Mazmur 10 ayat 10 sada songonom maridok disi sai pa botohonok kudo tuau dalan hanguluan sun malas ni roha diadopan ni bohim akka hasudungan ni roha masa di siamunmu saliling ni lilingna songonima dipakulingi di batahamu akka nama ruang tahun di bagasa saderion sai di pasak tuhat tama tuhamu akka hahipason las ni roha suak songoni gajang ni umur mauliati ma dihita salukna horas.
Tapuji itu hatta sen buku ede nomor 240 uhut tapapunguma peliatta sadaa do sadabi. Salele
martang yang maita. Dami ni debata na sumurong sien saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Amin. Tatanyom mata ni debata nagabitur pug jami tadi mingguta sedarion ima na tersurat di buku Panurirang Hesekiel 36 ayat 22 sahatu 27. Hesekiel 36 ayat 22 sahatu 27 songonom ma didok desi. Jala dipaeni dohonomu ma tupinopar ni Israel. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Dada Allahamu au mabai songoni ale pinopar ni Israel. Alani guarhu nabadiaido na niramuna-muna di tonga-tongani bangso perbigu akka hasahatamunay. Jala auma pabadiau goharhu natibuli naung niramunan di tonga-tongani akka bangso perbigu na niramuna-muna tahe di tonga-tongan nasida asa tung ditada akka bangso perbigu ahudu Jehova ninna Tuhan Jehova. Iadung huperbadiai diriku di bagasan hamu dia dopamuna. Jala au mabawa kamu sianaka bangso perbegu. Jala paluhutok kudo hamu sian saluhut akka luat. Jala buanok kudo hamu mulak tutano munai. Dungi urasokku ma tuhamu akka aik natio asa tungyas hamu. Urasokku hamu tahe sian saluhut haramunom munai. Dot sian saluhut gana-gana munai. Jalalehonokku tuhamu rohanai baru. Dohot todinai baru tu bagasan ati-ati muna. Jala ucatokku do roha batu siat daging muna. Jalalehonokku tuhamu roha sibuk. Jalalehonokku ma todiku tu bagasan ati-ati muna. Jala au mabaesa. Asamar parangi hamu di bagasan akapatiku akka uhupu pe radotan jala patupau muna do ido yang go sahana dia manami inanami turpuk mananghatani dewata na mamakuli kita di bagasan tikyon ima songosada panurirangon na binasaha ni naposo ni dewata ima panurirang Hesekiel. Hesekiel nomor 8 debata nama pergugui. Jalai si Hesekiel ima anak ni Sadamalim busiribana. Tongon panurirang Hesekiel mangula di tonga-tonga ni bangso Israel. Uju di Jehuda dobe. Uju di tonga-tonga ni harajaon, di tonga-tonga ni kemakmuran ni bangsoi. Sahat tunatar buang bangsoi tu bangso Babel. Jala turpu kata ni debata nagabiodola di buku Hesekiel 5 na patuduhon panguhumon jala hamuliaon ni debata. Rimas dohot holong ni debata. Ido na di patuduhon di bagasa turpukon. Asa marhiti turpukon di gobarhon tarsingot aharo visi dohot misi ni debata. Ubahin nari pataru jala dibuan bangsoi tuha wang Babel. Uju di masa kesuksesan, di masa keberhasilan ni bangsoi manguludo nasida di bagasan haramunon ima manoba akagana-ganaan boy taidai siya mulai ayat sada muncul kesombongan, sikap menganggap bahwasanya diri mereka lebih hebat, sikap melupakan Tuhan dan menganggap bahwasanya semua yang mereka miliki itu hanya oleh karena usaha dot alani kerja keras nasida. Jala dipikiri nasida do, sudah si bahan debata tu nasida, holan alani, hau berjuang nasida, holan alani, parsobaon nasida. Ale tongo di tonga-tonga ni ngolu ni bangso Israel, marsoba pe nasida tu debata.
Alay daksian yes ni rohay. Ala di bagasan parsobaw nasida totong dope nasida mameop jala mangulahon aka ulahon haramunan sikap ketidakadilan dot akalan nasing. Ilo bayan na dia bolokot debata nasida tu habuang Babel. Jadi habuang Babel dang dalan nalau manguhumi, dang dalan nalau mengucilkan bangsoy. Ale habuang Babel adong sada visi dot misi ni debata di bangsoy. Nalau paubahon rohani bangsoy. Jadi muruk ni debata di tonga-tonga ni bangsoy, ima dalan ni debata nalau manguras jala babadiau bangsoy sianak kaharamononna. Asa dung ditada nasida debata, dung dia tusi nasida hagogo dot huaso ni debata, dang adong be di nasida na pati boho diri. Asa dung dia habuang Babeli di sido nasida jojo tutuhani. Ale di bagasan holong ni rohani debata, ditangi hodo jojo ni bangsoy, iban ni rokon odolan di bagasan buku Hesekiel ima panguhumo dohot aka hamumulak ni debata. Asa mulutuk pe masa aka hamaolon, mulutuk pe masa kasih tahun tonga-tonga ni bangsoy ima dalam manutuki rohani bangsoy. Asa diboto nasida jala asa diboto aka bangso nasik pe isi do Tuhani. Dia manami do dia nami marti turpuk mengenahatan ni debata di bagas atikyon dipakulingi do hita songon akala na porsea di tonga-tonga ni partikyanon ima di minggu kuasi modogeniti na parlapatan songo poso-poso na baru tubuh na uasan di susu natama na batuduhon bahwasanya ngolut taon tudos do songo tunggulu ni sada poso-poso di hadapan ni debata buasa. Alam memang di tonga-tonga ni padalanan ni ngoluta jojodo tapuji jojodo taroko porsea au di Tuhani. Ali di bagasan ha porsea ni tidak bisa kita sangkal, kita sering terjatuh. Uludu hita madabu tu bagasan akka padilian. Uludu madabu hita tu bagasan akka panaritaan. Alam memang ha porsea ni hala Kristen ima ha porsea yang bersifat dinamis berjalan. Dan haporsiaon na introvert. Introvert artinya haporsiaon na terbungkus dalam satu keyakinan yang tertutup. Artinya dokon cukup maholat di gereja memuji Tuhani. Cukup maholat di punguan manang di pertanyaan lau manangihon hatani debata. Sisanya biarlah berjalan seperti biasa. Alaniaha tantangan di kehidupan di halak na porsea itu sangat berat. Terlalu di tonga-tonga di partikiata. Di tonga-tonga ni Balion. Bali yang terkenal kota wisata. Bali yang terkenal dengan sifat keegoisan tidak mau tahu. Iso dipakulingi hita. Songon halak na porsea. Bohado ngoluta songon halak na porsea na di pasahat debata di tonga-tonga ni tano, di tonga-tonga ni lota. Bagaimana kita tetap menyatakan bahwa Tuhan itulah yang menjadi pimpinan, Tuhan itulah yang menjadi penguasa atas hidupku. Ala jujut, haporsyaun tai, haporsyaun yang bersifat statis, haporsyaun yang bersifat tidak stabil. Uluru sibata hita sadariut tadok memuji Tuhan, alai satu kinai uluru sibata talaosi hatani debata. Itu adalah hal yang wajar. Sagarusi Petrus penaposo ni debata. Di sangkal do Tuhani lemah hita nagali do hita alani di bagasar panadota di hagaliotai di sido tarok songo sadadadanak yang selalu belajar dan selalu belajar saat tu dia dota kita belum bisa sepenuhnya mengerti apa firman Tuhan. Jadi tak cukup hola di tikimar guru melua mananyok kata ni debata. Dan cukup hola di gereja mananyok kata ni debata. Ale di bagas tabe, di tonga-tonga ni parsaurat tabe, bagaimana kita menjadikan firman Tuhan menjadi kekuatan. Alaniaha, nungga di tubuh kita padua halion marhiti hatani debata. Ahado hatani debata, ima Yesus isa diri. Ima dan Johannes sada, ayat sadai.
nunga gawe daging hatai jala maringanan di tonga-tonga ni ngolutta. Nunga gawe daging hatai maringanan jala hatai ima Jesusi ima namate jala mulak mangulu asa mangulu kita saluna. Namar lapatan marhite hatai marhite Jesusi nunga mate be kita. Sabutullah siya nakahisap-hisap ni hamortibiyon. Nunga mate be kita siyan egoisme. Nunga mate be kita siya nakahuaso-huaso na boy mabaik kita madabu tubagasa nakaharusaon. Alay nuaing ipahehe kita bangkit hidup kembali seperti anak yang baru belajar marhite hahiyon ni Jesusi. Asa taboto ahado sabutullah na nihirim dola na ni halomon ni Tuhani marhite ngulutta. Dinahehe Jesusi iman lamang alios sa nagugunay baru di hita. Iban idok kata ni debata todi hagugudo huli at Tuhamuna. Dak todi hatahuton. Alani halan naong mangulu di bagasan debata. Mereka akan selalu menyatakan dan selalu memberitakan firman Tuhan. Alani mulumang kita dia ke warung-warung makan. Barani dobe hita manang siap do hita martangiang. Jujut, apalagi mungkinnya ke sudut na poso ati. Mulumangan apalagi marpungu-pungu do akadongan na. Angudokon nongkrong di kafe arok si banganon. Tak penting be martangiang ati. Alea haruna penting. Sebelum mangan putuju makanan ni kirim ke orang lain. Itu na masa. Masalah Tuhan itu masalah belakangan. Yang penting orang tahu aku makan enak saat ini. Udah nama saat ini. Jala memang dakola di sudut naposo bion. Inabi nga ngulusong ni ati. Mulusian day na marpungu. Ayo kumpul-kumpul mangan. Martangi yang arong manginaw na mamuto. Kami lagi makan live akan nasi ati. Udah nama sa noy. Melutuk pe masa kalas ni roha di tonga-tonga ni ngoluta, melutuk pe masa akka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngoluta. Terkadang kita lebih dahulu memberitakannya kepada orang lain. Mulu marulang tahu sa sahalak tu Facebook do berjolo di basahat. Dak berjolo martangiang. Ati. Itu Facebook do dida. Siapa orang pertama yang mengatakan selamat ulang tahun kepada saya? Itu. Dang berjolo di basahat dirina tu Tuhan. Sifat yang hanya untuk mencari kesenangan, pujian dalam diri sendiri ini menjadi satu hal yang menodai, yang merusak iman dan kepercayaan kita. Alanido, jojo di tonga-tonga ni nguluta, kita tidak bisa melihat ada kuasa Tuhan. Karena terkadang kita kurang memberikan hati kita untuk mendengarkan suara Tuhan. Urikot do kita pujian sejol manasing. Sian? Hata? Di debata. Mulusian dena. Disuruh naik tu ita pasah juatan ni debata tu si Ain na halita boto si Ai julmana nakaras mungkin berpikir roh ita janai hubasatan nok kata ni debata gaya marlea nok mulu paingotin na odona masa alani menyatakan firman Tuhan adalah salah satu tugas. Dia kehalak naung dipahehe, dia kehalak naung dipatibul debata asadang adong bedi hita sikap hanya untuk mementingkan, tetapi bagaimana dalam diri kita untuk menyatakan kerajaan dan kuasa Tuhan. Ala nong mate, jala nong hehe do ibana, dak kola tu dirinya sendiri. Uju merdosa kita, roh ibana peluang kita. Kenapa kita tidak bisa mempersembahkan hal yang terbaik kepada Tuhan? Alani, songo debata na pasahator diri, songo Yesus na pasahator dirina, uju di bagasan si tahun ini tua manai. Kita juga harus menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Kita harus menyatakan, saya ini lemah. Saya ini tidak memiliki kemampuan apa-apa. Alani mulutuk pe. Adong di hita sonari aka hal-hal kelebihan-kelebihan. Kita harus mengakui itu semua berasal daripada Tuhan. Dan kita harus persembahkan itu untuk Tuhan. Hal yang membuat kita terkadang tidak percaya akan Tuhan. Karena kita lebih mengutamakan pikiran dan analisa kita. Ibana terkadang haporsyot tai berukun haporsyon masa-masa sebelum pasca dobe. Main haporsyon na oleh berdebat, berdiskusi, menganalisa yang ujung-ujungnya
frustasi. Sibuk ko lang mabahas na reportibion. Sibuk ko lang mamikiri na reportibion. Ujung-ujung na, tak tercapai. Ujung-ujung na terjadi frustasi, manarita. Ale haborsyaw na masa di Paskah, di naong hehe Jesusi, ima haborsyaw yang dinamis, yang selalu bergerak, yang selalu berkembang. Artinya kita tidak mengetahui apa yang terjadi, tapi kita yakin dan percaya. Di sariho debatado, sungguh bang sunai. Na tapi mangulu di bagasan akadosa, na tapi mangaleai guar ni debata, alai tujuan ni debata ima asa badia hamu, songonau na badiai. Alani, muludung di berbadiai debata hitam arti hayon nai. Apakah kita masih mau merusak atau mengotori diri kita dengan hal-hal yang tidak Tuhan inginkan? Alani tujuan ni debata ima membersihkan, ima nerokon urasokku hamudo aek natio. Urasokku aek natio artinya dengan air mulu dihiterokon terdiri. Alai dak cukup oleh terdiri di poso-posoi. Alai nau marga ima terdiri di bagasan todini debata. Nama dok disi mian jelema ringanan todini debata di tonga-tonga ningolutta. Asal malumiat todini debata di tonga-tonga ningolutta, hidup kita selalu bertransformasi, berubah dari keakuan menjadi kita, dari sifat yang egois menjadi sifat mementingkan kepentingan umum, dari sifat yang mementingkan hal-hal yang untuk menyenangkan diri sendiri, gabi memikiri ahadun nalau si benokku nalau pahe bakon harajau ni debata marhiti hurieneng. Itu sifat-sifat orang yang telah diperbaharui oleh Tuhan. Sifat-sifat orang yang telah telah dipenuhi, telah dikuatkan oleh kuasa Roh Kudus. Asa mulu songo Yesusi na memilih dirina tuhita. Songo nilo na kita memilih diri dari tonga-tonga ni huriani Tuhani. Asa halak na diperbaharui di bagasa Tuhani itu tidak berkompromi lagi dengan dosa. Jujur mati. Roh tu gereja alai dingoluna diulona siganubari terkadang mencampur adukan hal-hal agama dengan hal dunia. Mulu di gereja songonima tabuna. Ale mulu diulona terkadang melakukan hal-hal yang tidak Tuhan kehendaki. Songona tidak dia ke kasus-kasus yang terjadi nanti. Hala Kristet dohalai terjerat oleh karena hukum-hukum. Karena perlakuan-perlakuan yang tidak baik. Alani dokon halak dong mangolu di bagasa debata ikut tulus mah pangalaho pakkatayon dohot akka pangulaon. Unang manis di jolo alai dipuri mane baki dipuri parwarwan. Manis di jolo manis mane dipuri. Dalam molo halak na diperbaharui di bagasa debata, molo tukpe di bagasa rimas, molo tukpe di bagasa muruk, iko muruk na paringkat tomah. Ido na idok na di bagasa turpukon. Hamurukon ni debata dang lao mga boloko bangsoy. Alay na lao paingoto bangsoy jak kahasalaan. Alani halak na mangulu di bagasa debata, iko muruk na paingoto tua karingganon. Jeli kumerpangulahi marohana jak kasalaan ni jolma. Ido sifatnya kahalak na diperbaharui Tuhani. Asa marhite nasa ngoluta tarida jala marsangap guarni Tuhani. Jala halak naung mangulu di bagasa debata idokon gawi anakok kumahamu. Suatu sifat yang menunjukkan hubungan yang sangat dekat. Songo sahalak ama tu anakna. Otomatis ada sifat saling memiliki, saling membangun dan saling mengasihi satu sama lain. Dan adong bedison sifat keterpaksaan. Molo di lehon na tua-tua tu aka geleng na akan narekok di geleng na dan alaling keterpaksaan. Molo diurupi geleng na natoras na bukan karena keterpaksaan, tapi karena ada hubungan ikatan batin, ikatan darah. Sesuai na kita. Songo debata. Ya nakon ni debatado kita. Artinya di saat kita melakukan yang terbaik kepada Tuhan bukan karena kita menuntut kepada Tuhan, tapi karena kita telah terlebih dahulu merasakan kasih karunia Tuhan.
alani mangulahon na dengan di Tuhani dia kahalak naung di bayas, itu bukan menjadi suatu keterpaksaan lagi. Alani ahado taulahon na dengan alani holokta tu Tuhani. Alani hubungan komunikasi yang dekat dengan Tuhan. Itu dasarta mangulahon na dengan. Alani dang bimarsungut-sungut, dang marungut-ungut. Mulutuk pe dia sugo jol mahita ni alaninggan alita ingok ma dang na mangulahon tu jol mahita. Alay na mangulahon tu Tuhan itu. Asa di sido muncul sadah gogol dita, di sido muncul songo sadah semangat di tonga-tonga ningoluta. Asa hata ni dewataro nagawi songo si piopota iman dari tupuk epistel hapos ado hatai. Hapos ado waso ni Tuhani. Hapos ado gugu ni dewata. Alani jangan pernah ragu. Walaupun terkadang kita harus menghadapi masalah, terkadang kita harus menghadapi persoalan, terkadang kita harus menghadapi pergumulan-pergumulan manang hatana sutabu, tapi yakin dan percayalah, kuasa Tuhan jauh lebih besar. Unak songon na masa di tradisi ni halak Israel. Mulu kala sada bangso, nau kala mah Tuhan nai. Ido na dihapur saya nasida. Ngakala hami, jadi nunga kala be Tuhan nami. Jadi muncul di nasida sikap mencari zona nyaman. Ido na terjadi di bangsa terpukul. Jala uju terbuang bangsoi, marsobaro bangso itu kesari dengan tujuan supaya saya nyaman. Alani sifat atau iman orang Kristen saat ini jangan menjadi iman yang zona nyaman. Tetapi bagaimana iman kita supaya selalu bertumbuh dan semakin kuat. Iban nirokon, jikalau kau ingin kuat, jikalau engkau ingin memahami Tuhan, keluarlah dari perahumu. Pergilah ke dunia ini. Alani unang kolat dipikirat tei Tuhan imiyan. Alai bohado marhite nasa ngulut tahun, mian jala tarida huaso ni debata. Iban nirokon songotopi ni minggu, marparangi hobar tu hata ni debata. Marparangi hobar tu lomo ni rohani debata. Marparangi hobar tu hati goran dot hasitongan ni debata. Mulu taparangeho ni di tonga-tonga ni ngulutta. Dari dama hita songon kahalak nau di pay baru Tuhani. Status kita saat ini bukanlah anak-anak dunia. Status kita saat ini bukanlah anak-anak, bukanlah orang-orang yang berada di bawah kungkungan dunia. Alai satu stasun nari anak dohot buru ni Tuhan itu hita. Anak dohot buru hasian ni Tuhan ni. Mulu gabi hasian ni Tuhan kita. Mari tabay ma Tuhan ni nagabi hasian manang kesayangan di tonga-tonga ni ngulutta. Mauas jala totong matalului ibana. Mauas jala totong matabayan hatana nagabi ujahan o dolan di tonga-tonga ni ngulutta. Asa marhite saluhu nai terjalo hita hagugun, terjalo hita huaso, nalau mabuan sinodang, mabuan hasonangan, mabuan dami di tonga-tonga ni portibion. Alani di bargugui, jala totong ma dituturi bata hita, jala totong ma tabayan ngulut taon, nagabi hapataran, duhut hataridani huaso ni di bata di tonga-tonga ni portibion. Amin, martanyang meta. Ali Tuhan di bata manami maulate ala totong dobe dipakulingi di sisi hohami marhite hatam na badiyay. Di paingot tohami Tuhan asa totong mangulu di bagasan roha na di pay baru di bagasan todi parbadia. Asa hubo tohami mangulahon aka lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Songoko naung hehe sian hamate yani, songoni manang hami hehe sian gonggoman ni portibion. Gabi anak haholongan ni roham, gabi anak panean di hasonangan, di harajaon, na pinarbagabagami. Alani Tuhan ajari hami, mamaketiki nami, uju di portibion dobe hami. Asa terjalo nami, hasonangan, hadameon, terlumo bigogo na syakko. Asa unang sarobang hami siyan dohot portibion. Alimar hide asyot holong ni roham. Boy hubaturo kami, perbedaan nami, bahwasanya kami hidup bukan untuk menyenangkan dunia. Kami hidup untuk menyenangkan dan mencapai tujuan-tujuan ni harajam mudo.
Alani Tuhan upasa tami saluhut diri nami. Jol managale dohami. Songo poso-poso naso uboto manangaha. Ale marhiti todim to di perbadiai Tuhan. Ajarammu mahami. Tuturummu mahami. Asa huboto hami akadalan sidalan nami. Asa gabi akan naposom hami sibuan aka barita nauli songon naposom panulilang Hesekiel mabuan barita hanguluan di bangso natarsosak. So songoni makami Tuhan di tonga-tongan ka humaliang nami buhay mabuan hanguluan di akadongan nami na mungkin na dibagasan aka hagaleon na dibagasan aka parsahiton alani perbadiai mahami. Ale Tuhan di batama nami nang dibagasan tikyo pasaton nami sa luhut ulon nami tu bagasat tanganmu. Gudang akan nasinakapan ni rohan nami. Ale salu na ibo hami. Sakap nauli na denggan. Lobi ubalga siap pikiran nami. Nunga di paradeho di hami. Ala ni ajari hami Tuhan. Dakola marhaposa tu bagasan gogoro pikiran nami. Ale hai marhaposa tuho. Di tonga-tongan di saluhut ulon nami. Asa jalon nami aka pasu-pasu. Jalon nami aka las ni roha terlumobi. Aka kesuksesan di tonga-tongan ilon nami. Nagabidalan nami mamuji pasangan guarmu nabadiai. Pasu-pasu nang akayanak komu Tuhan. Dari tonga-tongan yang kabar sekolahan. Asa totong maho mangalir habis suku dot habis taran. Asa margogo na sida Tuhan membuat aka persiajaran nagabibohal na sida tu akari marsugot. Nalau pasangapon guarmu nabadiai. Nang saluhut narekod di tonga-tongan ni ngulu nami. Pos dorohan nami Tuhan saluhut radedo di tanganmu nabadiai. Hubasa tami akadongan nami na sobera marsaudo tami di bagas atikyon. Molutung di bagasan akaulaon na sida. Ramoti dongani na sida Tuhan. Padao siyan saluhut parmaraan. Asa di bagasan las tirohan na sida mangulolon na sida. Dalan na sida Tuhan nalo pasangapon guarmu. Molo di bagasan hagaleon ni pamatang alani parsahiton. Dapolo tangamu nalaboki. Asa inggiat boy mucat parsahitonisya pamatang nasida jala di ari nauli. Boy buse kami rak marsaur mamuji pasangap guar munabadiai. Hupasat kami saluhut daging ng tuli nami tu bagasat tanganmu. Pos dorohan nami Tuhan. Molohol dongan nami. Saluhut ngulu nami. Totong madibagasan hasunangan. Totong madibagasan dami. Asa idon na pinarbagabagami di hami. Tulus may Tuhan. Alani hupeleo kami jalo kami madiri nami gabi pelean na hucus di guar mu nabadiai. Nunga masaringar hatam nabadiai. Alani Tuhan pasiko mahatami Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhiti todim na totong manutuki jala paingotok kami asa huboto hami madalani akka dalan nami hobartu lomo ni roham. Pardosa na gurang dohami. Alani jumuluras perbadiai hami siyan saluhut dosa ro pangalason nami. Asa tama hami mamuji pasangan guar munabadiai. Jalo-jalo lima tangyang pangiduan nami. Nau pasat hami di bagasan guar anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami di hadapanmu. Amin.
tabasa mapila taon tubagasan harajaw ni dewata martang yang meta. Ale dewata amana mina di Banua Gijang. Hodo hararani saluhut silioleho nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sianan ilehom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni siliolehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo. Saya romaharajomu. Saya saat malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami saya dari hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Una kami tu giot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dita salukna.